Savdhan Lamka. I gam sunga thil hoihlou i dou khop dingte Lamka Talk, Savdhan Lamka tungtawn in a i lakkhe zel ding a, huai ding in a i na kisa gige ding, i na kiging ding. Tuni'n a office paidan en khawm ni. Sir, kong lut thei diam? Hong lut tawh bang a. Ka lai hong na na zou ta em chih hong en ding io. Nang a tung buai pian sa maw, a dang na sem di le tampi om hi. Hilele zing chiah na chi gige voi. Huai chu hilele. Dam maw, sir? Bang a hi tu ni. I maw, zan a ka lehkha pen kha a man ta hia chih hong kan dek. Mani, zenzen, zan tu ka na hi fel ta ki ve hi, ya na. Hong suai ya ka, ka hi sai ka. Oi, kipahhuai nei mai. Singpi man di bangzah kon hawm dia. Ngai lou, ngai lou, ngai lou, ngai lou. La o, ngai lou, ngai lou, ngai lou, ngai lou, ngai lou. Huai khong chu i pua ki ve, di mai ve, huai khong chu i ngai lou. Sum khong ki. Aman zan koi a, tuni a zoh sak thei chin a. Kei a kal khat lam pha ta bang chi dan e. Office paidan om ahi, huai na zui ut kei le nang thu hita. Ka na sep di le tam ve aw. Bawl in a kimu thak. Bang e office paidan na chi hon gen ve. Ken tui hek ahi. Na lai tawi a langlang a office department tuamtuam a tai kual na bang le gimhuai tham. Sum le pai bang le kigol. Huai poimoh ahi. Cha thak na bah chihte bang le poimoh ahi. Huchilou a chu cha na awl a zoh theih hi mawk lou ahi. Buai buai lou te. Ken sum kon pia lou ziak a khat khong ka ngak ngai chiu. Sorkar in na lou hon pe lou hia. Ken chu hon pe lou ding ka hi sum. Nou leng hihsak ko. Ken leng ka hih theih om thou lou ding. Huai chi kei ve, huai chi kei ve. I hon chiam ni ve nang le. Ana lungkham ko, lungkham na lou. Ya, za ka kai diam sa hi hi na le. I hon chiam ni mai mai hi. La, la, la. I office khenkhat uh paidan hiai bang ahi a, i na mu ta a, hiai scene tungtawn in a, ei leh ei kineksiatna, kineksiatna gam, gen in gen gen lengleng, sa in sa sa lengleng, zui nuam loute i hi a, himahleh i gen taksa mah bang in a, pilna sin theih ahi, pilna sin theih ahi, pilna sin theih ahi, hampha i hi. Tua ziakin a, hiai tungtawn in a, pilna sin sawm in a, cha thak na bah i chihte leng office ah entute tengteng in a, kuaman ana pe nawnlou ding leh i kingen a, Lamka Talk, Savdhan Lamka, sual dou khawm ni. Lamka Talk, Savdhan Lamka. Corruption, tuni'n a corruption toh kisai in a, scene neuchik en leng i chi a. Huai ding in a i gam sunga heutute'n a, corruption toh kisai in a, nekgukna toh kisai in a, naktak in a pan i la a. Himahleh, tuni tan in a hiai pen in a, gah manpha leh gah suang chih hi muh luat ding a om kei. Tua ziakin a, heutupa H Vumkhothang IRS in a pilna sin theih ahi mahmah ka kipak, kipahhuai ka sa ana chi a. Hiai scene i et di tungtawn in a pilna i na sin theih ahihleh, ei a ding in a manpha i ding a, i gam, i nam khangtou ding ahi chih kha i gen nuam ahi. Tun a hiai scene, corruption toh kisai in a bangchibang a khangsawnte'n sukha hiam chih hi en leng uthuai i sa hi. Sual dou khawm ni, Savdhan Lamka. Bang ahia? Huai ka tanu certificate di kha i zou ta hia, bang a? Bawl a ka sim mahmah ve. Board logo bang leh guk a ka sim mahmah in maw. Ahia, a kibang chet dan ka na bawl mai ve. Koi en hi nin kei je. Na khawl in aw. Dik mahmah ka chi maw. Pau e, bangzah dia leh hi mi mah, ya, bawl man kha. Sang nih chauh aw. Sang nih. Kei ziak a, na tanu bang leh laisiampi khat suak ki mawk in maw. Mahmah e, sang nih di maw. Sang nih. Sang nih di. Kipahhuai e. Pa, bang certificate ahi? Nou pawl 12 pass a ki ve leh. Tuni a kon sapna ziak ahihleh, na tapa pa kha siam nawnlou mahmah, subject teng a fail, high school a kha kai thei nawnlou ding. Ahia sir, tu semester khat khong hon et khiak sak lai ve ua, maw, hehpihtakin. Sir, hehpihtakin hiai chin sum lai la, hon pass sak mai ve. Ha? Bangchi dan ahi hiai? Na chituh gah mah at ding na hi. Hih fuh leh che thei na kisa kha maithei. Himahleh na thilhih dan in a khang tamtak sawk kha thei ahi a, na tate banah na chipih ahihkeileh na chin dan pen in a i gam leh nam suse thei ahi. Tua ziakin a pan la thak ni. Savdhan Lamka, sual dou khawm ni. Savdhan Lamka.